Dobroveče i dobrodošli u još jednu epizodu Večeri poezije. Moje ime je Milica, a večeras govorimo o Jovanu Dučiću. Jovan Dučić jedan je od naših pesnika koji pripada modernoj srpskoj književnosti, zajedno sa Milanom Rakićem, Simom Pandurovićem, Vladislavom Petkovićem Disom, Milutinom Bojićem i Stevanom Lukovićem. Jovan Dučić rođen je 1874. godine u Trebinju, 5. februara. Nakon završene učiteljske škole upisao je Filozofsko-istorijski fakultet u Ženevi. Vrlo rano započinje svoje pisanje, sa samo 15 godina objavljuje svoju prvu pesmu Samohrana majka. Uglavnom piše poeziju. Voleo je da putuje i da piše dok putuje i na taj način nastala je putopisna proza Gradovi i himere. Pošto sam sada pomenula himeru, želela bih da stavim akcent na Dučićev odnos prema ženi kroz poeziju. On peva o himeri. Himera je žena koja je daleko, nestvarna, savršena, a on sam traga za njom čitavog svog života i nikako ne može da je dostigne. Znači, on ženu zapravo kroz poeziju predstavlja kao neku nedostižno savršenstvo za kojim on traga celog života. Njegova poezija je uglavnom mirna, hladna, lepa, tužna na neki način, ima gordosti i čednosti u sebi, ali je na neki način onako ravnodušna. Voleo je da piše sonete i uglavnom veći deo njegovih pesama su zapravo soneti. Umire 7. aprila 1943. godine u Geri, a zanimljiva činjenica je to da su njegove mošti prenete u manastir Svetog Save u Čikagu. Još bakreno nebo raspaljeno sija, sva reka krvava od večernjeg žara, još podmukli požar kao da izbija iz crne šume starih četinara. Negde u daljini čuje se da hukti vodenični točak promuknutim glasom. Dim i plamen žderu nebo koje bukti, a vodeno cveće spava nad talasom. Opet jedno veče i meni se čini da negde daleko preko triju mora, pri zalasku sunca u prvoj tišini, u blistavoj senci smaragdovih gora, bleda kao čežnja nepoznata žena s krunom i u sjaju sedi misleć na me. Teška je beskrajna, večna tuga njena, na domaku noći, tišine i tame. Pred vrtovima okean se pruža, razleće se modro jato galebova, kroz bokore mrtvih docvetalih ruža šumori vetar tužnu pesmu snova. Uprtih zenica prema nebu zlatnom, dva giganta sfinksa tu stražare tako, dokle ona plače, a za morskim platnom iznemoglo sunce zalazi polako. I ja, kome ne zna imena ni lica, sve sam njene misli ispunio sade. Verno se zaklinje s tih hladnih usnica. Kao smrt su verne ljubavi bez nade. Vaj, ne recite mi nikad, nije tako, ni da moje srce sve to laže sebi, jer ja bih tad plako, ja bi večno plako i nikad se više utešio
oku suncokreta, što nemo prati neba bludnje. Tu su sve žeđi ovog sveta, sva nespokojstva i sve žudnje. Šume u strahu svom od mraka. Bog je pomalo sve što zari i svetlosti je jedna zraka, mera i cena svi u stvari. Sve što živi na dnu tmine s prokletstvom nemim na svet palo. Sve što ne gleda u visine i nije jednom zasijalo. S istoka kralji obučeni u teško zlato stoje plačni i žreci sunca naspram seni prosjački vape u čas mračni. Te tužne oči suncokreta u mom su srcu otvorene, ali su sunca na kraj sveta i tiho slaze mrak i sene. Pomreće noćas širom vrti dvoredi sjajnih suncokreta, ali će biti u toj smrti sva žarka sunca ovog sveta. Jovan Dučić, Jablanovi. Zašto noćas tako šume jablanovi, tako strasno, čudno, zašto tako šume? Žuti mjesec sporo zalazi za hume, daleke i crne, ko slutnje i snovi. U toj mrtvoj noći pali su na vodu, kolovo mirnu i sivu u mraku, jablanovi samo visoko u zraku, šume, šume čudno i drhću u svodu. Sam kraj mirne vode u noći ja stojim, ko potonji čovjek zemljom prema meni, leži moja sjenka, ja se noćas bojim sebe i ja strepim sam o svoje seni. To bi bilo sve što se tiče večerašnje epizode. Nadam se da vam se svidelo i da ste naučili nešto novo o Jovanu Dučiću ili ga bar upoznali malo bolje. Hvala vam što ste bili danas sa nama, a ja vas pozivam da budete sa nama i sljedećeg puta kada budemo govorili o poeziji Milana Rakića.